dey so. DJ Edwards from Esan to the world. Meanwhile, oga, na so. Oh. You like this one? I no like am. Oh, abeg, I no want this one. Una no vex. Na lie o. Na lie. I wan play Benin music. Eh? I no wan play this one. Abeg, eh. Yo, wow. Yes, so. Yeah. My lovely brother. Na so, hey, see my people. I love you all. Eh? We are not like that, Sawa. This, okay, Ivira me ya na hina, we are not like that. Oh. FBI, eh? Play am finish, abeg. Thank you, my love. Oh. Brother Steven. Thank you. One love, eh? Maegi Mahegbegbe, Ogano. Epa Victor, Domo, sir. You are welcome, sir. Na so. Oh. Egbe obi jeme. Egbe amaku. Eh? Oh. Mommy, abeg, Nesha. Ugu tieme no me o. Ugu tieme no me o. Ugu tieme no me o. Yeah, very good. Yeah, it's okay, it's okay, it's okay. I love you all. Thank you, thank you, thank you, thank you. So we have to start from here. So let's start from here. Shey una remember our last program wey we do? That was on Saturday. The program wey we do on Saturday about our prayer wey we do pass. So we still dey for the same topic now. I wan make we continue the matter because based on things wey dey happen, things wey dey happen for the world, you see am say I write am for there say we wan discuss about ourselves, Africa, about things wey we dey do wey God no dey like, about things wey we dey do wey dey cut short future, wey dey cut destiny short. Na wetin we wan discuss for here today, and na the opportunity wey we need to take talk am be this one. Please, if you get anything wey you dey do and you dey watch me and you dey do something, you say, "Ah, make I leave am," you watch am later. That later, if you no dey interested to you to watch, you fit just click your phone, make e dey on, dey do wetin you dey do, make you dey hear wetin we dey talk for here, because this matter no be for only one person, na for many people wey be say dem need am, dem need to hear am, because things dey happen for this life. We wey we be human being, we dey make a lot of mistake, which that mistake, how we go fit take correct am if we don make am, na im we wan talk about here. And even if we never make the mistake, how we go fit take prevent am wey be say that mistake we no go make am? You understand? And we dey do prayer. You dey there, you dey do prayer. Me, I dey, I dey do. Everybody dey do prayer. We dey do prayer to survive for life, because when you dey do prayer, You dey pray say, "Oh God, open my way. God, na wetin I want be this one, do am for me." You see am? And God go dey work towards that thing for you. Wetin go make that thing come true for you, na be wetin we wan discuss for here today and wetin we wan talk about. Since I don dey pray, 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 pray for one thing, and that thing wey I don dey pray for, you understand? First, I'm sorry, make we pray before we start our program. Very sorry. Let's pray before we start. We have to open this service with in the name of God. We no need to start with our own. Please, I'm very sorry for that. Let's pray, because the way wey the matter just take dey me for body, now I take start am. Let's commit this hour into God's hand. Let us commit it into God's hand. Thank you, Jesus. Holy Ghost, we bless your name, King of King, O Lord, the I am that I am. This hour, Lord Jehovah Nissi, Jehovah Jireh, may you come and take control upon our life, upon whatsoever that we are going to do here today, Baba. Come and take control and lead us, O Lord, Baba. Let the word we are going to voice out today, let it be from you, Baba. It's not from us, Baba. Direct us and see us through. King of King, O Lord, make a way where there is no way. Protect every one of us that is hearing. Protect every one of us that is watching me, O Lord Jehovah. As they hear this word, Lord, let him meditate into their heart, O Lord, in the mighty name of Jesus. Let this word today, let it change so many people's life. Baba, let it change their life to good in the mighty name of Jesus. Thank you, King of King. Baba, I thank you because you answer our prayer. I bless your name because you receive us this hour in the mighty name of Jesus. You are out there. I cover you with the blood of Jesus. I cover your life, your destiny with the blood of Jesus. I soak your home with the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the powerful name of Jesus. Thank you, King of King. Holy Ghost, take control. Yes. We are here and I'm sorry. Yeah, we have to start. Just as I said before, I talk and say, wetin we wan come out today talk about, na about the prayer wey we don dey do ever since. Many people dey join us for the prayer. We many wey dey do the prayer together. So I dey pray, I dey pray every day and night. God, as we dey do this prayer, so many of us wey we dey gather dey do this prayer together, Baba, that thing wey dey pain them for mind, that thing wey be their heart desire, wey dey make them dey stay by for that 5 days, 3 days, 4 days, we go do this prayer throughout. We dey dey together dey do this prayer. God, make this thing, make it come to pass for their life. The blessing wey they want, make God let am come to pass for their life. You understand? I dey always dey pray am. So now we dey here, we dey do this prayer, and so many people dey wey be say, sorry, so many people dey wey be say dem dey with us for the prayer. Maybe dem dey make one or two mistake. I no want make e dey happen because I want make that blessing dey manifest for their life. I no want make dem dey make any mistake because I want make that favour make e dey reach unto them, make the blessing dey manifest for their life. Wetin come dey there now be say na im make me I come out this hour so that, so sorry, na im make me come out this hour so that make I let my people, my loved ones, my wonderful people, make dem know their left and their right, so that their prayer go quick manifest quickly. Abeg, muna join me and muna listen wetin I wan talk. You understand me? Thank you, bros. Welcome, brother Prince Osas. You are welcome. So abeg, you know wetin I wan talk about, wey be say e concern me, e concern everybody, e dey for everybody life. Nobody wey no dey in life, nobody wey the matter no concern, nobody wey the matter no affect. You understand me? Abeg, make we try, make we try, make we dey remove our hand for some certain things wey be say e go dey cut off our blessing, wey go dey short our blessing. So many things dey, and I go name those things wey go make our blessing no dey manifest. You understand me? I go talk about am. And again, I still dey here dey talk. I know say this time is time of coronavirus. After our program day before yesterday, I see one of my church member. We go church together. We just dey road dey talk dey go. I know wetin we talk about. You understand me? So this time of coronavirus, my brother, muna no vex. Work dey, work e dey. Work dey. People dey wey be say dem don dey find work since, dem no see. Some people dey wey be say dem don even stop for work, dem don stop dem for work. But this time of coronavirus, because you believe God, because you no sleep for inside house, because you come out, you still dey hustle for work and you protect yourself, God go give you the best of work. He go give you. Make we try strong. Make we try. So many people like that, they are working inside this coronavirus. They are strong, they are working. God dey protect them. Abeg, as we dey pray, we dey pray day and night. Every time we dey pray, abeg, my lovely people, my lovely family, as we dey pray, make we try, make we dey work towards that prayer wey we dey pray. Make we try, make we dey do things towards that prayer wey we dey pray. Make we no just pray finish, make we no just go sleep say, ah, after all, na coronavirus time be this. After coronavirus, a blessing go come, I go go hustle for work. No, you can still look for work this time. Everything is still going on, but you will not know if you no take move. Abeg, my people, so many people, they are going to work. Yes, so many people, they are going to work. They are working day and night. So many people, they are working inside this coronavirus. God dey protect them. Abeg, my good family of Africa, my good family from Nigeria, I beg everyone, my brothers, my sisters, abeg. This is the opportunity wey be say some people now wey be say dem be no dey work before, and maybe dem no get paper. You understand? And moreover, maybe before dem dey do street work before. Now, na opportunity wey you don take leave the street work. Yes, na opportunity wey you go fit take hustle to find work, and you go see. God, e dey for im word say na wetin you put for my hand. E talk am. E say wetin you put for my hand, na I go do for you. That is, you pray say, God, do this thing for me. You dedicate am into God hand. That thing wey dey your mind, wey you wan do, you wan work. Baba, I dey go dey look for work. I wan go look for work. You pray. You don put am for God hand. So God go provide am for you. God go give you that thing wey you dey find. God go open that doors for you because you don already pray put. Yes, you don already pray put. Say, God, abeg, na wetin I want, na im be this one. I dey find work. See the kind work wey I dey find. Okay, I wan go so so place like this. I wan go search for work. Before I comot wey day break, wetin I go do? I go pray. God, where I dey go so? Abeg, wetin I dey find, Baba, make e reach my hand. Jehovah, make e reach my hand. You don already pray and you don locate the office. You don go there. You go submit your document. They go find you. This period of coronavirus, this period of coronavirus, work dey. Work e dey. Na now you go even see the best work. Yes, the best work wey you go work, you go benefit am. Yes, me be no know. I no know before. Somebody tell me yesterday wey me with am, I just come down for tram. I dey go church. I come see the man, na elderly person for our church. I see am for road, me with am dey gather, dey go. We just dey talk, dey go. Na he talk am. He say before he was working. He say coronavirus, due to coronavirus, they stop the company. So, but he no wan stay house. He wan still work. The thing dey bother am. Wetin he do? He say he begin dey search for work. Before you know wetin happen, God give am work. He say where he dey now, sister, where he come just dey so, my people. He say na now, na he come know say na now he come Europe. And na elderly person o, person wey be say don tey for Europe, even get passport. He say e be like say na now he come for Europe. He dey pray day and night, God, where you put me? I no wan make him comot. He no wan comot there again. Work dey this period, better work dey. Make we find out better work, even though you no get document, better work e dey now. He say where he come dey now, he say money wey dem dey pay am now, he say e be like money wey dem dey pay am times three of it na him dey receive now, times three. Can you imagine? Na him dey receive. I was shocked. He say and the work now is lesser than the one wey him dey do before. Then, he be dey use all him power, all the strength wey God give am, na him be take dey work before. But now, God open him door of blessing. Work wey he come dey work now is lesser, but the money wey he dey earn, he say the money na times three of the one wey he dey stress himself before. Abeg, my good family of Africa, my good family of Nigeria, please, my people, I so much love everyone. Please, let us try. We all, let us try and wake up. Please try and wake up, because you dey since, you dey say you no dey see work, you don find work tire, you no see. Now, continue, pray before you move out. So many people dey, they no dey pray o. Yes, but thank God say God don really put that time, that hours wey we take dey do our prayer. You understand me? I thank God for that one. If you know say sometimes you dey join any group dey do prayer, you dey join any group dey do prayer, but when day break, brother, sister, wake up. Even though you no get paper, wake up, get up, go offices where you go fit search for job. Go, you go see better one, you go see good one, you go see. Abeg, the one wey you go work wey be say you no go stress yourself. I beg my people, my African Nigerians, I beg everyone, don't sleep at home. Don't sleep at home. With that work you are working, if you don't have documents, you will get documents. With that work you are working, you will be a big man in your life. You just reach automatically. You just get that thing wey you don dey find since, the money, e go just come. Because when you dey work, you no get time take dey pop nose, you no get time take dey meet bad friends. Your doors don open, and you go continue dey pray that prayer wey you don already dey pray, wey God come take give you that work. You still continue the prayer, you still continue am, because Holy Ghost, Jesus wey we dey call day and night, e no dey sleep. E no dey sleep. E dey watch each of everyone heart. E dey watch our mind. I dey still dey beg my family from Africa, Nigeria. I so much love our men from the bottom of my heart. You understand? I so much love our men. I pray for God to open doors of wisdom, doors of anointing, doors of wisdom into your life, because that doors of wisdom will move you higher. That spirit of wisdom wey God don give you, it will wake you up from your sleep. Yes, it will wake you up. No follow wetin friend dey tell you. For good one, follow am o. The one wey dey advise you, wey dey push you, say, "Ah, let's go find work." Let follow that one. That one na be your own. Na that one be your friend. Na that one be your love. Na that one like you. Na that one want make you still get rise. Na that one be the one wey God send for you, make e push you up, just as I take dey talk so. Because my talking, make God let this word wey I dey talk. If you that type of person wey you never get work, and you still dey wake up, dey sleep, dey eat, dey sleep, dey eat, dey sleep, or go dey do those things wey you no suppose to do, and you say you no get work, and maybe if you get up, go find work, you go get. I pray wetin I dey talk, make e change you for good, in Jesus mighty name. Amen. I don see many people for this Europe. I'm so very sorry. Dem dey see work, dem go say e too hard. Dem go see work, dem go say, "Abeg, nothing dey there." Dem go see work, e dey 24/7. I dey see dem many. Some their wife go even dey push dem to encourage dem to work. Dem say, "Abeg you, wetin you dey talk? Na by suffer before person go, before person eat." But the person is dying in silence. You no even get to eat. You see now, you dey ignore am. You see, you dey ignore am. Your friends dey work, you dey laugh dem. No. Say how much dem dey pay you, that small thing na you dey. No. from that small one, e go empower you. That small one wey you don first see, wey God don already give you so, wey you don dey go, but na small money. Even though your friends dey laugh, that one na im go train you. That one na im go build up your energy. That one na im go make you get more experience. That small work wey you just see, e go make you get more experience about work. E go make you dey more lively about work. That small work wey you just see, e go make you get small fans, get relationship with who you dey work with, or with the company, or with those that are around you in that work. You see am? Say by tomorrow that one come finish, you come go dey house, you still dey pray and you still dey search for those one wey you don first get, those friends through that work, those oga through that work wey you don first get. Na those one go come still, something ground, something don still dey ground, another work. Na dem go communicate you where you dey. You don see work, you dey house, work dey around, you go work. Na more connection go begin dey come. Yes, more life go begin dey come. Abeg. Then God come go give you wife or woman, you with am dey house together. You see am, that woman go dey very glad, e go dey very happy when e husband dey break, e ready say e dey go work. After e don dey come from work, wetin the woman go do? E go rush dey cook, dey wait for e husband. E go get joy when the man go ring bell, e open door, e jam am for domot, e wan enter house, honey, welcome. The woman go get joy. What are we now saying? The life don start be that. That is why we need to strong. Yes. May I still explain something? For those men wey dem need to work, wey dem no wan work, wey dem get the opportunity, wey dem still dey okay and dem dey strong, dem dey see work, dem no wan search for work, dem no wan go work, those kind men go suffer, dem dey suffer most for their woman hand. Abeg, my family, abeg, abeg, abeg. We know say na Europe na we dey so, and we know wetin we dey find, we know wetin we dey look for. We need to be strong. I'm begging. We need to dey lively to people. Yeah. We no need to use ourselves play at all. Because another thing dey, even dey Bible. When you be weak bone, you know the meaning of weak bone? You no wan work. You want to just dey on Facebook. You want to dey on live video. You want to dey on, what are they calling it? Telly. Morning till night. Dey look woman wey nyash, dey look the one wey nyash no be this. My brother, that one, e no get where e dey carry anybody dey go. Truth to God. Then your bone wey God give you, make you take dey agile. The bone go dey weak. And if e don dey weak, e don dey weak. You know say this work of a thing, e dey give person life. Yes. Work of a thing, e dey give you more strength. I no know whether we fit understand wetin I wan talk about. That is why oyibo say, if you dey house for morning, month-ending to month-ending, month-ending to month-ending, if you no go work, you no go anywhere, wetin oyibo go tell you? E go say, make you go dey run. Dem go dey go dey run. Why? Because the more dem stay at home, the more their bone dey weak. Yes. Because we no wan make our bone weak. We no wan dey weak. We need to wake up. Reason am to yourself. Wey dey there, you dey watch me. People wey dem go comot, dey go break, dem go say dem wan go hustle for e say adabo, shoroti, yes, I'm sorry to use that word, shoroti, those people wey dey go early morning, dem don wake up, day never break, dem don wake up, dem don go. Dem wan come enter house, some go enter house 4, some go enter house 2, some go enter house 1, some go enter house in the evening. Those people, dem dey get more strength, dem dey get more, how do they call am? Other work the same thing, because, but those one wey be say dem suppose go outing for like 7 or 6 days in a week, 7 days in a week. Some people, na when dem wan take pay house rent, na dem go come begin dey rush. Dem wan go find money wey dem wan take pay house rent. Some people dey wey dem wan pay light bill, na then dem go come begin dey rush. Dem wan go find light bill. Some still dey because dem need to eat, dem go come rush, but dem forget say other things attached to it. Why can't you just do that work complete? Why can't you just do that work complete? Why? Monday till Saturday, Monday till Saturday, Sunday your resting day, Monday till Saturday. By on Sunday, you go to church for just praise your God, come back house. Take from the little one wey God give you for the week. Pay your tithe or pay your offering. The next day, go work. Make you see how God want to open your doors. Why, and again, why e be say those people wey dey remember God, na God dey bless most? I dey see am. Because those wey know say God dey, God dey always bless them most. I dey see am. The light of God dey always shine on them. But those one wey no know say God dey exist, their life dey get eye be. Because their light, e don already no dey shine again. Because wetin e talk? E say iron sharpeneth iron. Yes. You don pray, you don go to church. When dem talk about work, you say, "Eh, abeg." How will you move forward? How you want to grow? You no fit grow like that na. You no fit. Money no go fit come. Say after you don, you dey inside house, e go dey pour from ceiling. No. And if you dey after woman, oh, God no dey like am. You dey after woman money, God no dey like am. Your doors no dey open. No. Na man na im God say make e hustle. Na man God say make e strong o. No be woman. Make we not miss am other way round. I'm sorry. Any man wey be say e get strong bone, wey be say na man, God don create am say na man na e be, no get toto, na prick e get. E no get breast, na flat one. Na those one be the men wey God create say, "Go, go and work." And marry, take care of your wife and children, your family. God no say make woman go strong o, come for man. E no dey Bible like that. And you be that man wey e be say God don send like that, come the world like that. You come come, you no do as God take talk am. Because say you dey with woman wey strong. Because say you dey with woman wey strong, or because say you just wan dey relax. Make woman go dey do everything. Make woman dey crack im brain. Well, you don ever see am where man dey, woman go dey crack im brain, dey crack im brain? No. Na man suppose crack brain for woman, no be woman suppose crack brain for home. Because so many marriage in this Europe, I don see am say na woman dey scatter their head, na woman dey calculate, na woman go, ah, no, e don suppose to be so. Na im make home dey break, na im make many marriage dey break today. Na man suppose to dey smart, know next step wey e wan take. Ah, it's not woman, man suppose know say, ah, my family, I need to cater for them, I need to cater for my children, I need to cater for my wife, I need to pay my house rent, I need to pay my bill. What will I do? Search for job, You get the job second. The next thing, God go take control, because God wey give you wife, wey give you pikin, he don already give you wetin you go take care of them. But for you as a man, work towards it. Don't sleep, please. I'm begging, walao. Don't sleep. Work towards it. Why? When you work towards it, your wife will respect you. Your children will respect you. Everybody around you will respect you. I swear. Everybody around you will respect you as well. We don't have to joke with our life. We don't have to joke with our what God have, our gift, the gift that God have given to you. Don't joke with it. It's not by going to church. It's good to go to church. It's good to pray. It's not gift of church I'm talking about. The gift of life. How to handle your home, how to handle your marriage, how to handle your family. Yes. Please. In those days, I can remember, I'm sorry, for Africa then, in the morning, our father wan go baff, he go carry us along. We'll go bathroom, we'll go baff together. As papa dey ready for school, we still dey ready for our own school. The same time he go carry us, he go drop us for road. We leave mama for house. Mama still dey ready. After we don comot, he fit go im market. We now we come come back first before daddy go now come back, because we dey first dey close for school then. When we go come reach house, we come meet our mom for house. Maybe we no dey read, then we dey play rough play. Wetin our mama go talk then? You go say you no go fast, you no go carry book make you read. Your daddy will soon come. Your daddy dey road, e dey come. You dey there dey play. That shock, that fear, e go enter our body. Yes, and really, when daddy go come, immediately we don dey hear say daddy e don dey drive dey come. We don dey hear the sound. Say na in this thing, na in sound be that. What do we do? We just run. This one go run pass here. This one go run pass here. Before you know, we don carry school bag, put for front, bra. Just sit down, dey look. Even though we no dey read am, that is the fear of father. Why e be say because of say we, our men wey dey Europe, because of say dem no dey do am as we suppose to take do am, we come use our children turn to oyibo children, which our children na black blood. My blood black, man black, the man black, woman black. Yeah, you don too stay house, stay with your children, grow up. You no go go work dey come make my pikin know say, ah, na step wey my papa take be this one. Then my papa dey come for work, he go know. When you too play rough play, daddy is coming, stop it. There is a time you as a man, you play with your child. There is a time the child will know that this time is not for play. Abeg, I dey beg my family from Nigeria, make we try. New month, new things, new year, new things, new week, new things. I'm not so perfect. I'm talking to some of our brothers wey woman don frustrate, wey dem don still frustrate woman. Many frustrate woman. Many woman frustrate them. Wetin dey cause am? Because of no action. It's not by fighting. I didn't mean so to go and be fighting your wife. No discipline. That is what I mean. I beg everyone, my family. I love everyone from Africa. Let us think, because many people now never born, some don still born. Many people, their wife dey with them together, some dem no dey with them together. We know our mistake, and let us correct it for things to grow, for life to move forward. I'm begging everyone, please. I beg everyone in the name of God. I beg everyone in the name of God. Because God no create am say na woman go dey suffer for man. God no create am say na man go dey sleep for inside house, woman go come go dey work dey come. E no dey like that. E no dey like that. E no dey Bible like that. And you wey be man, wey be say you get wife, you get children, God must give you what you will use to take care of your children. That one is must. He will give you what you will use to take care of your children from A to Z. What you will use to pay your house rent, God will give you. What you will use to take your feeding, God will give it to you. Clothing, God will give it to you. He go give you everything. E don dey, e don take. Even though na 10 children God give you, that 10 children, God know how he go take give you wetin you go take take care of them. Yes. It's true. Benin dey use am dey talk say man wey hand, e hand, obianobogbe. Man wey be say e hand no dey carry work, e hand no dey carry money, e memory no dey think about say we need to work, we need to do this for our children, for our home. You understand? Na those men dey suffer for life. Those men, na dem dey suffer for life. You will not be mad today, you come tell me say you just jam the woman, the woman come say, just dey sleep o, dey sleep for inside house o, no just come out, just dey sleep. I go give you money. Woman say make I dey sleep, he go give me money. I be man. Woman come tell me say, me I no come out, me I no go work, he go give me money. How many times he want to give me the money? E dey exist. But you wey be that man wey agree that thing for that woman, you kill yourself at the first time. You just kill yourself. Na there you kill yourself. You finish yourself. The woman help you finish yourself. You no even need to agree those kind thing. You no need to believe that word. Tell that woman say you be man. You have to fight for yourself. Try and pray. Let God help you. Let God assist you. Let God support you. You don't have to sleep. You don't have to sleep. You don't have to sleep. I have so many things to discuss about. My head full. Things dey happen. You be man. God give you wife. Even though you never put money for him head, and the woman come born for you, come bear children for you, he come have trust for you, come dey with you. No dey frustrate that woman life again. No dey frustrate that woman life again. No dey frustrate am. Because why? You wan grow. You need good thing for your life. You wan make you last. And you wan get good family. You come toast just one woman. You say, "Ah, I just like am. I toast am." The woman come still have godly heart. E go with you. Why would you just turn in or turn her down just like that? Why? After e don born for you, e don develop trust for you, e don give you everything wey you want, the love wey you want, open heart. E don dey pray for you. Make God let your way open. Make you as a man stand up for your feet. At the end of everything, you just turn everything upside down. At the end of everything, good wey the woman do for you, the bless, the favor, the prayer, you say no. Why? Why? That is why so many things dey happen. Hello, my love. So many things dey happen for this life wey we dey. So many things dey happen. We dey use our hand dey cause problem to ourselves. We dey use our hand dey cause curse to ourselves. We dey use our hand dey cause so many things. Abeg, my sweet people, oh my God. Federica, hello. Federica, yeah. Hello. Yeah, we dey use our hand cause problem, dey cause frustration to ourselves. Please, my love, may we try. My lovely, try respect ourselves. May God give us. As the woman dey pray for you, you also let the life wey God say make una dey, make una continue the good life. Make we continue the good life. You know say things dey happen for this life. The man do that thing, you go feel say people no dey see you, people dey see you. I beg everyone, make we learn how not to frustrate woman. Make we learn how not to put woman into a problem, into a situation. It's the same that the woman go dey think, dey cry every day. Make we learn am. And another thing still dey, because so many of our men for here, woman don lay curse upon them. Seriously. Our many woman don lay curse upon so many of our men. Why? Because say I wan change body, I wan change toto. Woman don lay curse for them. We no want am. You no suppose to allow woman to lay curse for you. E no good. Woman curse, e no good. You know wetin e mean for life? E mean so many things. Make we try, make we no dey allow woman dey lay curse upon us. Make we no allow woman to frustrate our life as a man. Make we no allow am. Thank you very much. God go bless all of una as una take help me share the video. Because I don see a lot of men wey woman don frustrate. Wetin come come to that extent wey woman go come lay curse for man? Wetin come come to that extent wey woman go frustrate man with curse? You know wetin be curse? Curse na we dey talk about for here. Why you go betray am? Why you go frustrate the woman? Why you go frustrate woman? Eh? Why? So many way wey men take dey frustrate woman. So many way. So many way. I beg my Africa brothers, we know say that thing e dey sweet. E no good. If e pass one, na e good. That person wey dey tell you say one no good, if e pass one, na e good. Look the life of that person. Look around. E get one. E get second? No. Yes. E no get second wife. Only one na e carry. You go even bad, that only one so wey dey with am, na beat e dey beat am for inside house. Yes. No follow men mad. You come get best friend, e go come tell you say, "Guy, let's go. Guy, let's go. Guy, let's go." You fit use your own rub your body. That one wey dey push you so, e no use your own rub your body o. E no even, e just dey push you to put for problem. E dey push you make you enter problem, but e go just dey like this. E go dey use talk dey empower you, dey push you dey go. First and foremost, I dey beg our men, respect your home, respect your wife, respect your children. Respect your children. So many of our men for here wey dem don born finish, at the end, their wife, their children no dey respect them. Why? Na because of wetin dem use their hand take cause to their self. Yes. Because of wetin dem use their hand take cause to their self. That is it. That is why we need to dey strong on our own as a man. You no dey work before, try wake up, go find work. You dey under woman, try wake up from that bed wey you dey, go and hustle, so that if that woman vex tomorrow, because e must dey, e don dey do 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 do, you dey always dey inside Facebook dey look nyash. People, you know say many girls dey put nakedness for Facebook. Anytime woman you dey, you say make you see your phone, maybe your eye touch your phone, na naked woman wey you dey look na you dey see. Why problem no go come home? Problem must come home. Because why? Na she dey take care of you, na she dey do everything for you. Yes. Woman ask, this one go come na woman, the other one go come na woman. You no get the one wey you dey do. At the end, you come carry your phone like this, you come begin dey search your phone, you dey on Facebook, e no concern your wife. But if you wan pass, you go come see say na woman wey dem naked for Facebook na you just dey look. E go be one time, two times, three times, four times. If that woman na woman wey be say e get pepper body, e fit slap you one day, because na him dey take care of you. If na woman wey be say e heart dey beat for those kind things wey e no dey like, even dey give am joy inside house, dey join am, problem must come. One day, one day, you must throw your things outside. Yes, one day, one day, you must throw your things outside. That is why you need to be hardworking. Try and look for job. Don't play about it. Go and look for work. Pray, pray. Go and, when you pray and go and search for the job, and God is going to give it to you to take care of your family. It will help you if you no still get document. Your document go come come, and you no go get that time for inside Facebook 24 dey look naked woman. You know say all those things so na evil spirit. Na so me dey talk my own, una no vex. Na so me take dey talk my own, because na evil spirit na e be. Man wey go come, like for instance, as I dey like this, I go come dey look Facebook, come go jam naked picture for inside Facebook, come go jam naked picture for inside Facebook. I go come dey watch am, abi? Later, I go come begin dey look. I dey see something like that, I dey quick dey scroll and dey pass. I come go dey look where dem dey do rubbish for inside Facebook. You as a man, you come dey waka dey come, you come see me say dey watch that kind thing. What will you feel? Wetin you go feel? You be woman, you don begin dey watch am, you dey marriage house, you dey husband house, sorry. Your mind no go even dey think about who you with am dey house again. Yes. Maybe wetin you dey watch now, your husband wey una gather dey house, una no dey do all those kind things. Your mind no go dey that house again. Your mind go dey outside. You better no just watch it as a man. Because wetin you dey watch, you those things. Your wife, as a wife wey dey house, wey you don marry put for house, e dey okay. Take care of children, take care of you and house, everything. E no go get time for those things, and you come dey watch those kind things. Then your eye don dey outside. Mostly come be Africa girl, and you come fit get the girl for Facebook. You don begin dey communicate with am. Woman wey dey house come be innocent. Problem never dey come house. Eh? I beg my people, I love you all. Please, I beg, let us try and concentrate in our home, in our life, in our body, because this life wey we dey so, we no need to use am play. E no get duplicate. Where we dey na Europe we dey. Where we wan go today na house. Yeah, na here we go suppose to, if we no learn before for house, as we come here, mama no dey here, papa no dey here. Na here you suppose to learn. Na here you suppose to know the good and the bad. Don't allow your friend to mislead you, because friends, they are bad. Friends, they are bad. Mostly our men na dey talk to. Although say women still dey. But we wey we be women, we go just talk am, e no dey comot for our heart, e no dey comot for our mind. But men, once dem don talk am, that thing wey dem talk, dem go do am. That thing wey those men talk, dem go do am. Please. Dem go talk say dem go go, let's go and block that girl. How you want it? Dem go do am. But woman fit say, ah, my guy do me this one. If na me, no fit do am to me, I go do back, you know. But e no go do am, e just talk am for mouth. But men, dem go do worse than that. I know God, but e no mean say I no fit know wetin, I no know wetin no good or how to spoil people home. You understand me? Always cast that spirit away from you. God, abeg. Even if person complain to you, just no spoil im mind. You don't have to spoil your friend mind. You don't have to spoil your friend mind. Give your friend more heart. Can I take a little water and drink? I'm sorry. Let me drink small water, abeg. Because we have a lot to discuss. Things is going on. Things is going on. You understand me, my people? This life wey we dey so, nothing dey inside. You understand? Any man wey don marry one, two, three, e no dey last. E no dey last. E no dey last. Yes. E no dey last. E no dey last. E no go fit last. Why? E don use im hand draw bad thing. E don use im hand draw death to himself. E use im hand draw problem to himself. E use im hand draw death, early death to himself. Yes, you don't have to frustrate woman wey you with am dey. You are a man. If any woman tempt you, quickly block am, forget about am. No even try. Because when you try further, that evil spirit, that Jezebel spirit, go enter the woman. Even you wey be the man, e go enter you. Then e dey cut life short, e dey destroy home. Abeg, my family, try when God give you one, hold am well strong. Respect am as a woman. Respect am as a woman. Put everything for God hand. And as she dey pray, you dey go church, follow am dey go the church, follow am dey pray the prayer. Dey see wonderful blessing wey God go take pour for the home, wey God go take bless the family. Yes, God go bless that marriage. He go bless that family abundantly. But if only the woman dey carry everything, the thickness, the here, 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 only the woman dey, you know, dey crack im brain. You wey you be the man, you just stay. You no dey crack your brain for anything. Eh? If na woman wey no get patience, problem go come. Problem go come. For that problem not to come, what do we do? What do we do? Because we no wan make that problem come. People dey wey dey watch, we many well well wey dey watch. Abeg, make una help me put like. Only four people na don put like since. I love you all. Wetin I dey come, the message wey I dey bring come out na wetin concern us. Wetin we need to talk about. Wetin we need to understand. Help me like my page. Abeg. Only four people na don like am since. I think I see am here. Abeg, make you like am too. Yes, five. Abeg, we many. Try like my, as you do, God bless you, my love, my wonderful people. Because wetin I dey talk about, wetin I dey discuss about, na wetin go give you experience, wetin go give you, as in, wetin go give you experience about life. Yes. Wetin go give you life, wetin go give you understanding. If the thing wan even come your way, you go know how you go quickly, you know, turn am round. You go know how you quickly turn around. Yes. Any man wey Jezebel don enter him body, any woman don enter him body, na big problem. Na im that home be. Big frustration. Na im that home be. Yes. That is why we need to use our sense take do things for life. You no need to let your friend mislead you. You no need to leave yourself for your friend to use you. You no need to. Yes. Abeg, I dey beg everybody. This message na our Africa family. Make we no use our life take play. Make we no use our life take play. Yes. And you dey out there, you get friend, you say this your friend, you like am, you love am, no dey push am for bad thing. No dey push am for bad thing. You know say you don get wife. No dey tell am say, "Let's go, let's go." No dey push woman mind for im heart again. 'Cause you know say that person you wan cut short in life. You no wan make e last. You wan discuss about something, discuss about, if you is even good as a man, you get, you don marry, go with the one wey don still marry. It's better. Because una go dey plan ahead. I can remember those days for Nigeria wey I dey grow, dey come, dem dey talk am say, "You be man, yes, or you be woman, yes." Woman wey don marry and woman wey never marry, na dem dey make friend. Man wey don marry and man wey friend. Because anything wey make you make friend with guy wey never marry and you don marry, you are going. Your home is going down. Yes. Because that one wey never marry, e go dey tell you about girlfriend wey e see. And the other one friend wey be say e reserve, wey you wan go, wey need dey find who you wan carry am give. Yes. But if na guy wey be say e don marry, you no go reason those things. Na so e still dey for woman. You be man, you don marry, you wan make friend, make friend with the one wey don marry. If dem tell you say, "Ah, guy, I never marry o, na single I still be o," you know. Normal level, make friend with the one wey be say guy wey you know say don marry, don born. No make friend with person wey never marry, wey never born, because e go make scatter your home. E go destroy your future. E go scatter your life. But e be good o, for you wey you never marry, make friend with the one wey don marry, for you to quickly get your own rightful wife, na e be. But in other way round, una don use am turn am other way round. I can remember those days for Africa wey I dey grow dey come. Yes. Any woman wey go into relationship, wey go into marriage, your husband go cut am short. Say, "You as a woman, I no want make I see you with all those girls wey you dey follow before." I think we still fit remember this thing wey I dey talk. You go say, "You be my woman, eh? I love you, yes, we dey together. I no wan see you with those your old friends." E go cut am off from those old friends. Why? Because e don marry. Dem no go come dey see every time, because if dem dey see every time, wetin dem wan dey talk about na about past life wey dem don first live, wey e no good. Then that woman wey don already marry, e go dey remove e heart from that im marriage. Dey go dey put im mind, dey connect with the other ex one. Na im make you dey see breaking home many for Africa those days. That is why our papa, our mama don talk am say, when my mama talk am say, when you don marry, you no need to move on with those friends again. If you wan make friend, you go make friend with woman wey don still born, wey don still marry. Na im go help you, na im go help your life. Yes. Na e go help you, na e go help your life. Try. Try. If you get any friends you never marry, forget about them. Forget about them. You hear me? Try and forget about them. Focus. Live your life, your good life. Live am. Live that good life. Live am. You go receive a lot of blessing for your marriage. Yes. Because in this life wey we just dey so, this life wey we dey so, wetin we just want na better life na we want. We need better life. We no need to put hand for bad thing, because immediately you don put hand for bad thing, your life don cut short. Your blessing don cut short. Wetin you go fit do wey you no go put hand for those things? Now I dey try to let una know now. You be man, you dey out there, you don already get wife, you don get baby, you dey with your wife. You come get friends wey be say dey waka waka up and down, you never stay with one girlfriend. Cut am off. Cut that your friend off. Because immediately you are moving with that your friend, na good friend to you, I know. But you are moving with that your friend. Believe me, you, that your friend get girlfriend, yes. That him girlfriend, that your friend no be one girlfriend e get. E get reach like two girlfriend, three. Then e go push your heart, move your heart to go elsewhere. Na that your boyfriend you go come tell say you need one for yourself. You know dem need to chop ogbolo, but na your marriage you wan use am rule. Your life na you wan use am cut short. By the time you wan take go eat the ogbolo, make you quick chop am, make you come back. Maybe the bone fit crack you for throat. That is just true. The bone fit crack you for throat. Because most of our women wey dey out in this Europe, many of them don due to relax theirself for one place. They don due to relax theirself for one place. You no fit say you catch one of them now, you wan just quick chop, make you comot for there. God come open the door, the girl go come carry belle, you go say make you go remove am. Why you go remove am? Wey you know say that woman don reach to born, she know say she don reach to born, she will never remove it. Even though you no want, e go tell you bye bye o. But then, you don dey destroy your home be that. Yes. I beg everyone, I beg everyone. We dey here together. We dey here together. We dey watch this program today. We dey watch because we want good thing for our life. We dey watch because we want good blessing for our life. We want good home. We no need problem. You understand me? So for that simple reason, my brothers and sisters, may we try. May we try, I beg. I dey beg everybody. May we try. If you are married, forget about guy wey dey never marry, wey get normal boyfriend. Forget about am. I'm telling you. You hear me so? Marry, no be say you must go and put money for the woman head, no be marry. Because woman wey come cool im mind, come cool im mind, you come give am belle, you come promise am say no worry, I like you, I wan marry you, I wan make you born for me, no be born for me, I wan marry you, and as I wan marry you, you wan make e born for you. Now e come go born for you. Automatically, una don be husband and wife. Yes. Now una don be husband and wife. Why you go go cheat on the woman? Why you go get evil thought for the woman? You no need to do am, and you no need to get evil thought for am. I beg everyone out there, don't go and make a mistake that will frustrate your life. It's not every woman dey take those kind things lightly. It's not all. So back to the women. Back to the women. Yes. Because so many men, no be mistake. Say na mistake, no be mistake. But so many women, listen to me carefully. So many women, dem wan just do am because dem wan make dem do am. But at the end, most of the women dey suffer am. How? You know the pain wey dey. You know the pain wey dey. You be woman, you come carry belle 1 month, eh? 2 months, 4 months come go, 5 months. Listen to me carefully. E come go reach how many months? To 9 months. When e don dey near from 7 months, 6 months, 6 months, 7 months, 8 months, you know how e be. You no fit sleep. You no go dey comfortable na. You know how e dey be. You know how your body dey do you. You go sleep, you go turn go here, turn go here. Why you go wan suffer that suffer alone? Why you no go wan stay with man wey go tell you sorry? Make the man still know the pain. Why? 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 You as a woman, you have to stay with your husband. He go dey beside you like this. He go see you where you dey stress, all those stress. He go know pain wey you pass through. Na im make our men dey put hand for our eye. Because if the man come stay with you, you see how you take carry am, you see how e take heavy you, you see the sweet and the bitterness. If care is not taken, the day wey you wan born, make e stand with you for hospital. It's allowed in Europe. It's allowed. He will never, he prick will never go and fuck other woman. No talk of say he wan give am belle. Make we try dey learn this thing wey I dey tell una so. Abeg, my family. Abeg, make we try. E dey important. You wan born. Anywhere you dey, invite your husband to yourself. Let him stand with you. Let him stand with you. But you can't go carry am alone, be say you just wan born, and you know say the woman don get pikin, man don get pikin, or the woman don first get pikin, you just want, na im, those one, na im, no help. No help, na frustration. Na we dey use am frustrate ourselves. Try and invite your husband to yourself. The day, carry the belle, dey with am throughout until you go come reach the day wey you go born. You go see the sweetness wey you dey pass. You go see the bitterness wey you dey pass. You go see everything wey you dey pass through. The woman go see am. The man go see am. And when he don see am, he no go wan cheat on you. He no go wan use you play. He go wan dey with you for all him life. He no go talk say, "Ah, he don born one, he don born two, see how e come be." He no go talk am like that. I know say some still get that strong mind though. Some still get that evil mind though, wey dem go say, "When I marry am, e fine. When I marry am, e fat o. Now, now e come just slim. Because e come slim now, I no even talk say I no like am again." But na you make am come slim. Yes. Na you make am e no come fine again. Yes. Before e know you, e dey enjoy for street. E dey eat all kind of food. E dey do everything. Because of that one, im body dey shine every day. E dey fine every time. At the end of the day nko, you don come marry am reach your house. You don born one, born two, born three for you. Abi? Now, now, e no come dey okay again. You come dey say, now, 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 now you see Jezebel for outside. That Jezebel na im go kill you at last. Why we dey fool ourselves? Why we dey disgrace ourselves? Why? Why? You wey you be that woman wey you say you wan use belle take tie man down, you kill yourself first and foremost. Let man lay, let man, I know say some men dey do am secretly. Let man lay down, cry, say you must be my wife. And when man lay down, cry for you, say you must be my wife, try and know im family. Did you know im family? Know im papa, know im mama, know im sisters. If there is anyone around her, around him, around her, anywhere wey e dey around am for that village or that city where e dey, try and know one of them before 1, 2, 3, 4 months go reach. You go know whether e get wife or e no get wife. Abeg, no go dey fool yourself for one man. No go dey let one man dey misuse you. No go dey do am. No go dey do am. Because may I tell you something? You wey be that woman, you say you wan use belle take tie am down. At the end, God go come do am, and that man get wife. You know say e get wife. Really, you just know say this man, e just get wife o. You know. say e get wife, but you wan come just enter make you scatter the home. At the end, you come carry belle. The man go come tell you say he no want am. Wetin you go do? You no remove am, you wan leave am make you born am. You come go dey swear for the man, dey go for back. That swear no go work for that man. Eh? E no go work because you use your hand draw your problem to yourself. Share my video. God bless you. You use your hand draw your problem to yourself. That is just for you. You wey be that woman, you know say this man, although say you know am for any year, e don't concern me. You know say e get wife. Him wife don born. Even though e don born, e never born, e get wife. You know say e get wife. At the end of all, you wan go put yourself inside. You kill yourself. Na there you just finish yourself. Na there you for kill yourself. Na there you for kill yourself as a woman. There is no amount of swear wey you go swear for that man wey go reach him body. E no go reach him body. You know why? Because you know before you enter. You know, because you be wan frustrate the woman. Yes, because you wan frustrate the woman. Yeah, because you wan frustrate the woman, you know. Yes, because you no wan make the woman, I no know as I wan take put am. Na yourself. If you even swear for the man, e no go work. Why we no go use our sense as a woman? When you go into home like that, you make sure say you investigate before anything. You go investigate. If e happen like that, go look for your own. Nothing like fresh. You know what they call fresh? There is so many men out there. They never marry. They never born. They never even get wife at all. You as a woman, you dey single, you never marry, you never first born. Why you come dey go dey look for man wey don first get pikin? Why? You dey kill yourself dey go. You dey injure yourself dey go. You know wetin they call ota ihole, eh? Because at the time wey day go don break, you know when they say day don break, first, when you don dey go old age, na there you go see the suffer wey dey. You hear me? Na there you go see the suffer wey dey. You hear me? Because those children, you don come be second papa now. Because those children, they no go ever unite. They no go ever unite. Na so e dey for man. They no go ever unite. May God let you as a man or the woman, make una last. Make dem last. May God let una last. Na there you go see the suffer wey dey. Wey they go don grow up, they come tell you say, "Eh, papa, you do me this one." Or mama, "Ah, why you no stay with my papa?" You come tell am say, "Your papa get wife before you carry him belle." That one na word. Why you no go look for your own right one? Maybe say the pikin go say, "Yes, my daddy be this one. Na only me get my papa." I beg everyone in the name of God. You are out there. You dey outside there. You never marry. And you come go jam guy wey be say, you come go jam guy wey be say e get wife before. Guy, respect yourself and be yourself. Respect yourself and be yourself. Hello. Hello. You go live video. Respect yourself and be yourself. You hear me? Respect yourself and be yourself. So, me, what I call? So, you don't have to frustrate yourself. Be all in the name of say you want born. You no need to frustrate yourself because say you want born. I beg everybody. I beg all my family, all my friends. Try respect yourself. Be yourself. Keep yourself. Your private part, keep am. Look for man wey never born. Make you born for, because you never first born. Yes. No go born for man wey don first born. Because when you born for man wey don first born, you go use am spoil your life. Because when those children don grow today, they come old, you come old, they come grow, they no go love their self again. There is no way wey they go take love their self. E no dey. Nothing. Na woman dey suffer am pass, although man still dey, iya wa very ojagiyan, men still dey suffer am seriously. Men dey suffer am well well, but mostly woman dey suffer am pass. How? Me as a woman, I see Peter, go. I see Paul, go. I see John, go. Only me one. At the end of the day, when those children go come grow, if you see the way they will take do you as a mother, they go frustrate your life for you. Dem go frustrate your life for you. Yes. Mostly when they go come know say you purposely do am as a woman. Yes. They know say you purposely do am as a woman. They go frustrate your life for you. To God who made me and you. They go make you know say, "Mama, you go call this one, e no go mind you. You call the other one, e no go mind you." That is just the truth of everything. That is the life wey they go frustrate you as a woman. You be woman. They go frustrate you as a woman. Yes. There's no two way about it. Go come, e no dey. That is just the truth of everything. That is why we need to hold our own. You get woman. That woman wey you get, you never first born. You as a man, you never first born. Dey with am. No dey follow people mouth wey say man dey fit marry 100 men, woman fit marry 100 woman. No. E no dey Bible say man fit marry 10 woman. Man fit dey, e no dey, even if e still dey, no be good thing. E no dey inside Bible like that. I never hear am say e dey Bible. Even for my own church wey me dey go, any man wey marry more than one wife, e no dey attend our church. Our pastor no dey gree. Our pastor, no, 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 no. E don allow it because e no dey Bible. E no dey Bible like that. I dey beg you, my family, my people of Africa, try you as a man. If God just blessed you with one woman, the woman get belle for you, hold am strong, respect am. As she dey respect you, respect her. No cheat on her, because immediately you don dey cheat on that woman, you don dey get two mind for that woman. The woman go begin dey get two darts for you. Then the home don dey break, e don dey scatter. So those things wey we no want make e happen, make we try, make we dey maintain am, make e no go happen. E good. Yeah. Yes, you are right, my sister. Yeah, because you like it. That is your choice. Yes. That is your choice. It's good. Yeah. Na the same thing me and you dey talk. Everybody get his own choice. That is your choice. Yes, you are right. For me, me, I get my choice, but at the end of the day, you go suffer am. Yes, that person go suffer am. But listen, e no get where e go carry you go. E no get where e go carry you go. That is just the truth. I'm telling you the truth. E no get where e go carry you go. At the end, e go still frustrate you as e frustrate the first one. That is just the truth of everything. E go frustrate you as e frustrate the first one. Yes. What will you do? What will you do if e frustrate you? What will you do? Tell me what you will do. You cannot do anything. You cannot. You go only cry. And those women, wey men don frustrate them finish, wetin most of them dey do? They go go sit down, dey cry, dey swear for the children. They go come say, "Go, enemy. Na your papa make me dey this suffer. Na your mama make, but your papa make me dey this suffer." Na lie o. No be him papa make am dey the suffer. Na he wan give himself the suffer. They go come curse the pikin, go reach their papa. You no see am say e no good? Why we no first just maintain am for the first time? Why we no respect ourselves for the first time? Why we no be ourselves for the first time? Why we no keep our virginity for that fresh home? That fresh man wey you with am go gather suffer together. That man wey be say you go follow am plan, you go follow am carry everything. At the end of everything today, you get victory. Nobody go come your way. Nobody go come disturb you. Nobody go come push you. And rather na you go push the person out. That mean it means something. It means it's just like a home. Relationship is just like a mountain, it's like building. You want to bring it down. Why? Why? Why you want to bring it down? You know what? Let me correct some people wey dem no understand, wey dem dey make very big mistake, a lot of mistake. Most of our people, dem dey make big mistake. Yeah, very strong and big mistake. Dem dey make am, but dem no know. Dem no know. Our own, you dey hear me? Our own, my own, no be the same thing. No. You know about am. This one is our own. Na our own be this one now. Yes, but this one na my own thing. Na my own. They are not the same. They are not the same. They are not the same. You know, women, those women wey dem go don born finish, at the end, they come dey alone. They no come dey with their husband again. You know suffer wey dem dey pass through. Dem dey pass through something, many things. Some no go fit talk am come out. Dem no fit talk am come out. How? Why? Me I tell you. Because you know, it's like some people no quick come this program. It's normal because you no come from the beginning. That is why e good make man hold house. You as a woman, you wan go force yourself for somewhere wey you no need to force yourself put. At the end today, you come go get belle, the man no wan marry you, come, wetin go come happen? He go push you out. You come go born the pikin. Only you wan go plan how the pikin go take go school. Only you wan go plan how the pikin go take better for life. Only you wan go plan how you wan take, you know the brain wey you wan crack. Then anybody wey call you, you go begin dey shout for them. Who call you, you begin dey shout for them. Anybody wey call you to even maybe just call you, ah, me I just still greet you, me I know how your side and everything be. You just begin dey shout, abeg, abeg, abeg. That one be not do you anything, na but na you use your hand cause the problem to yourself now. You no know. Na you use your hand cause your problem. Na you use your hand bring frustration to yourself. Because that person, e no mean anything to you, e no concern you, concern am. E no concern you, concern am. Na you use your hand bring problem to yourself. The man go just dey do him own, dey go, just dey happy, happy life. You go just dey go. Yes. But the thing dey inside you. E dey inside your body. If the pikin too play now, you slap am gba. Dey go. Na your papa cause this one wey I dey. Na you cause am, no be the man cause am to you. You hear? Nobody dey pray for that kind thing. No pray put for that kind thing. Reject am. If God don still give you, say you don first get children and you wan still get married, no be the one wey be say you don already get woman wey with am dey house. Wetin you go pray for? Let me advise you something. Wetin you go pray for? Eh? You go pray. Listen to me very well. You go pray. Make God give you single man wey no still dey with woman again for house. Abi? Single man, e no dey with woman again. E don still first born, and e no dey with woman again for house. Ehen. If you dey with that kind one, e go good. Two of una go come be one match. E don first born, e no dey with woman again. You don still first born, you no dey with the man again. Una come join together. That one is the best. Is the best. Best. But if you need, I get one too to give you. Like wetin I talk, e no dey with woman again for house. If you want am, inbox me, I go introduce am to you. No be the one wey dey carry trouser for waist, no be the one wey dey carry low waist. You hear me so? Yes. If you want, inbox me. I get the one wey dey vacant, wey e be say e never first, e don first born, but him with him wife no dey again. You understand? Nobody go disturb you. The man dey single. Na we just dey together, live good life together. Yes. Inbox me. I'll give you the number since you like those kind things. But I advise you, the one wey don already get, wey you with am dey house together, no go. No go. 'Cause that one, eh, e dey Bible. No go. 'Cause that one, God no gree. Yes. Because anything wey that one wey be say dey house declare come out for him mouth for you, e go come to pass. Any curse wey lay for you. Yes. Mostly you know before you do am. E go come to pass. E go come to pass. I love you all. Please. Our own, my own, no be the same thing. My own is better. Yes, nobody go come shake you. E be like mountain. Nobody go temper am, nobody go come. But our own, anybody can come at any time. Yes, that is life for you. This matter, we leave am for tomorrow. We don too dey here, we tey for here since, abi? Make we leave am for tomorrow. Tomorrow, where we stop so, we continue from here again. I love you all. My love, please inbox me. I get free one for you. I love you all.